batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya sóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 26 tarík, 5 mac, 2025. Yiántu dase kessúkkun age añárar midiya mastor sáfe dase diyan hóbor tuilliya, duwá cenelor hóbor. Diniyan dase hóbor ekkán. Ekkán óilde Arkan Post. Toi arekkán óilde RSR midiya eriya. Toi diniyanor mazé hóbor ekkán. Toi hóboror mazé lekédde, baiththá gorí lekké. Onora hóbor gánot asé, tazarak gorí saiba, lila gorí saiba, sóhi né gair sóhi. 26 tarík, 5 mac, 2025 or din, aziya eriya. Azinnar thaimot 5 baze 25 minitor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá terrorist Mog bagi AA asé, ibá loiyóre mukabela óiye. Hon zagar mazé, ziyán niki Kiyokto asé, Kiyokto cóorot asé, border hududor mazé eriya. Toi yían mazé Mog bagir esteconor mazé mukabela óiye hoódde. Toi mukabela íba endilla hótara gorí mukabela goijjé dé Arkan Rohingya Salvation Army ye 47 zon Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyé, 103 zonoré dase gáil goijjé. Beci hótara gáil óiye, more ne ziyata táke biccác nái endilla. Bad baki Arkan Rohingya Salvation Armyr honó fous, honó zimmadar kessú no, Allaye ítarare sóiyi salamot dase raikké. Kintu larái íbar mazé Mog bagi 47 zon moijjé, 103 zon gáil óiye, mor báiyain. Beci kúcir hotá hoilé beci kúcir hotá. Fúnile taajub mikká óiyore onoráttu biccác no lage dé endilla mikká hotá. Kintu añár buzá mutafek, añár bafa mutafek, hóbor gán 99% sóiyi dé yían añár zehénor mazé luwa zar. Bad baki onorá dase hóbor gánoré lila gorí saiba. Añáttu zeddúr gorí saá forer, eddúr gorí saiyí, hóbor uiththé dé bout lamba thaim óiye, kintu tazarak gorí sai baade sóiyi zettó bout báiyainde hoói aiccí hísafe, onorár muúntu hóbor yíanoré Rohingya zubanor mazé hoói didde. Ebar beci báiyainde fúniyore taajub ói zaiba goi. Hoibá de onorá bout uldha sídha báiyain ókkol asó, gom báiyain asó, beci báfo de, beci buddí ola, beci demak ola báiyain asó. Hoibá de ki hoçé Mondu, Busidong, Rasidong, hoçé Kiyokto, hoddúr dure, Kiyokto hoçé, Busidong hoçé, Mondu hoçé, tuáñra hoói faro né, iín ki hóbor hoór, eén hoibá. Endilla añáráttuno laiggíl. Bad baki tazarak gorí baade demak óiye dase kobul gorí loiyé, beca beci báiyaindiyó hoói aiyér. Ebar onorá soóna tazarak goríyoré. Toi yián to hóbor endilla mikká kúcir hóbor, endilla kúcir hóbor óiye dé, zibá niki Rohingya koumor ektivist ókkol Yuropor mazé Kiristanottú beton hái háiyoré Kiristanor fuñde fuñde duñredde hodún Rohingya koumor president, Rohingya koumor attuaremu sekretari naiya. Yuropor mazé Rohingya koumolla dase lal samarar fúañti miliyóre ham gorédde Rohingya koumor hókolla. Toi ítara hotodin age beca beci mehénnot gorí Amerikar dase hoggúa fous, hoggúa zimmadar loi Bangladecór dase Yunusoré loiyóre, endilla Mog bagiré loiyóre, zibá dase Mog bagiré koridor dase dibolla planning goijjíl, Rohingya koumoré dómki dil, ítara zimmadar ókkole Rohingya koumolla dase Arkanor mazé Rohingya koumoré iftar goráibo buli hoiyóre zibá Rohingya koumoré kúci goijjíl, kúci gorí baade Mog bagiré dase duniyar matahate dase koridor dibálla zibá Bangladecór untú planning goijjíl, aziya to zibá Ki októr mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagire zibá mair diyé, ibá to koridor dóilla óiye de. Zibá Europe activist loi, America loi, UNICEF loiyóre zibá goittó sail koridor planning Mog bagire dibolla. Ibá to aziya añáttu endilla hoitó mone hoór, Arkan Rohingya Salvation Army Mog bagir fundor mazé koridor diyé fán lager. Kiyólla Busidong hoçé, Kiyokto hoçé. Zendilla niki Europe hoçé, Mog bagi hoçé, Bangladesh hoçé. Endilla mikká zibá niki planning uitará goittó sail, Rohingya koumoré dase gulamir mazé rakíbolla Mog bagir tole koridor diyóre, Rohingya koumor dase abadul abad Rohingya koum Mog bagir gulamit táibolla zibá koridor dibolla sail. Ibá to Arkan Rohingya Salvation Army ye ki októr mazé diyé de endilla hoitó mone hoór. Bad baki onorá báfi sindi soó. Dusára nomboror mazé zibá koridor dibolla sail, Amerikar loi mili, Mog bagir loi miliyóre Bangladece. Ekkuare to Yunusoré dase añárar decór mazé, borkír mazé dur bañdí dibo. Endilla dur diyé fán goijjé ekkuare. Ebar onorá báfi soó na. Rohingya koumor foóila sátor mazé, holizar tukurar mazé hát diyé. Rohingya koumor zibá niki fura koume dua gorát táke hámica Arkan Rohingya Salvation Army, íbar zimmadaroré dóriyoré aziya Yunusor hókumot, Yunus nize baze uggúa Nobel Prize faiyé de endilla uggúa manúic. Íbaré dase aziya Bangladecór añárar pablik Bangladecí báiyainde ze beizzotigín, ze zillotigín goijjé, baujud yar baade Bangladecór commander in chief e, zibá militaryr commander in chief asé, ibáye iín loi tor loi honó dohól nái, tui honó koumor dase bút loiyóre hókumot boinnodde hókumot noó. Iín tui gorí faros de ham noó. Añára hátiyar Bangladecór military ókkole eéñte dóri tákki de noó. Tui zibá Amerikar loi miliyóre koridor goríbolla soór, ibá gorí nofaríbi. Eén hoiyóre ze córom ma diyé yá ekkán. Dusára nomboror mazé Yunusoré 48 gónta thaim dil, lami zaibóilla. Íbar mazé abar beizzoti ónor baujud ebar dase BNPr hókumotor uore honókkan dase rukawot nuaiyé fán muúntu búthor mazé. Zodi armir hátor mazé hókumot zargói de óito gile, BNP aái nofaríbo de étolla bóli BNP ye zimma loiyóre dase Disembor fán ki goijjé? Sapotor uore dase raikké. Hare? Yunusoré. Iín añáttu endilla hoitó mone hoódde, iín Ruáingga koum, mozulum koum loiyóre dase kélaiyé de étolla bóli, aziya ítar uore eto boro uggúa bála manúic ói, eto boro bála nam hamai duniyair mazé, endilla bála zimmadar ói, Bangladecór bála lidar ói, aziya koumor muúntu théngor zuta, hoto dhoilla beizzoti hái baade, laste dase BNP ttú zimma loiyóre ítare raká foijjé. Iín mor báiyain onorá báfi soó, zibáye niki fura Ruáingga koumor holizar tukura Arkan Ruáingga Salvation Armyr zimmadaroré dúkat félaiyóre Bangladecór mazé bon goijjé. Ar dase Ruáingga koumoré dúka di Mog bagiré tulí aníbolla saiyé, yiánor gozobor duara, yiánor dase fura añára Ruáingga koumor dase perecani, hañdani, rañdani duara aziya Yunusor hálot hondilla óiye dé, Bangladecór Yunusor hálot hondilla óiye dé, onorá beggúne deikkó. Iín onoráre aññí nozaní baujud yó zeddúr e haddán zani, iín onoráre buzíbolla e haddán yad gorái didde. Halloi kélaiyé dé sirif zibá mujahedor sordar Abu Ammar Jununi asé, Ruáingga koumor holizar tukura asé, ibár loiyóre dúkabazi goijjé dé, étolla bóli aziya yián ói aiccé dé, endilla hoitó mone hoór. Buzí faronné mor Ruáingga zati ókkol? Bout lamba thaim dóra onorár muúntu házir ói no fari, perecanir hálot. Onorá hoói faro, Ruáingga koum Arkanor mazé zedún asé, beggúnor dase gór bari Mog bagiye báñgi báñgi kemp golai félaiyé. Ziín gom gom gór asé, iínoré dase Mog bagiye báñgi báñgi Mog ókkolóre dergói, zeçé Moge gór zuri nofarér éçe. ziín háli háli bíça ói giyé goi, zaga boni giyé goi, iínor mazé oinno elakattú Moge hái no faredde, fúañddu hái no faredde, éilla éilla Mog fara ókkol, Mog ókkolore aní aní Ruáingga koumor farar mazé buwái der. Hondilla dukkór hálot Ruáingga koum hoóde íba onorá soó, Arkanor zobinot asé dé uún. Dusára nomboror mazé ebar Bangladecót asé dé uún Ruáingga koumor hálot hondilla soó. Allah añárálloi mor báiyain naras. Yián hoitó mone hoór. Bangladecór kemot asó dé uún hondilla tokolifor hálotor mazé asó dé onorágin onorá becók zano. Endilla ziín baár decór mazé accíla onorá boóut lamba thaim dára becá-becí cánti goríyoré zindigi goródde dec ókkolor mazé onorá asó. Bála bála dec ókkolor mazé asó. Bála bála dec ókkolor mazé onorá boóut lamba thaim dára asó dé báiyain. Onorár hálot aziya hondilla óiye dé yián koumor muúntu onorá báñgiyoré hoói aiyó. Aññí toó tadarak gorí onorár hálot hondilla dé yián beggín zani loiyí. Ebar onorá koumor muúntu hoói aiyó. Duniyair mazé sóbsete ehón dukkót asé dé hon zagar mazé onorá hoói faroné? Ziín yar age bicí lamba thaim dára 80-90 bosóror, endilla 50 bosóror, endilla kessúttu 60 bosór, 30 bosór, 20 bosór, 10 bosóror bicí cántir zindigi goródde báiyain. Aziya tuáñrár gór hoçé asé né? Tuáñrár zobin hoçé? Tuáñrár fuain-sáin hoçé? Tuáñra góror mazé tái faronné? Tuáñra hána-fina hái faronné? Tuáñra rastar mazé niyeli faronné? Mor Ruáingga zati ókkol, zeçé cántir zindigi goijjíla, hoçé goijjíla dé yián tuáñra zano. Aziya tuáñra rastat niyeli faronné? Dóriyoré tuáñráre dase Baluccoror mazé tuáñrár fémili só beggún niyala niyala buwá goráiye renné. Iín hontí ói aiccé dé? Siríf añára Arkanor uzu tuwaijju nodidde étolla. Juan ókkol zar zindigi, zar laifore tete banar mazé táigi goi, étolla bóli aziya añárár mozulum maa bóinain ziín Arkanor mazé duk far asé, ítara dua goijjé dé yián dua kobul óiye dé étolla bóli Ruáingga koum ze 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 zagat asó, é zagar mazé dukkór hálotot baade honíkka húcir hálotor mazé ehónor thaimor mazé nái. Ó mor báiyain, Allattú toubá gorí onorá, Allattú toubá goró, foóila sátor mazé, baade maf só, baade ebar Arkanor uzu Ruáingga juan ze ziín decór mazé asó, beggún dase Arkanor zominor mazé wafes louthi aibólla toiyar ói zogói, aái zogói mor báiyain. Kiyólla? Onorá noóide kiyamot aiyé fán, onorár laánotor zindigi endilla táibou. Yá gura gura fuain, ze ze decót asó, é decór mazé age onorár fuaindé dec hoçé dé, tor Arkanor mazé fuaindóttu zodi fusár loile honíkka murubbi ókkole, tuáñra Arkanor hon zagar, añárár baf tará bóle Bormár accíl dé, añára hoói nofári eén hoitó. Yá gura gura dhúlonor fuaindódde hoór, añáráttu aziya dec nái dé, añáráttu aziya théngor tole meçi nái dé, añáráttu aziya neta nái dé, zimmadar nái dé, añárár lidar nái dé, aziya añára hár zagar mazé einlla dukkót tokolifor hálotor mazé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, duk, tokolif, iín beggínoré hál hone goré dé? Ze koum, é koumor juan ókkole tokolif iínoré dase nize baze tíyaiyóre hál goré dé. Dade noó, dáile honó mosiyotor, honó maamalar hál nái. Muúntu tíyaiyóre yíanoré hál gora foré. Mor Ruáingga zatir juan ókkol, onorá boóri óiyo aijjó foijjonto, ze ze decót asó, é decót boóri óiyo. Onorá ze ze decót giyó, onoráre honó honíkkattú cíañ diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattú honó thiañ báñgi diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattú honó buddí diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Yá hoilé ká onorá zai nofaró, añára nosiní, zai nofarír, keéngorí zaiyum dé, eén ór lamba kaháni ókkol hoó. Toi étolla hoitó saidde mor báiyain, onorá zimmadar, onorá lidar, onorá théngor tole ziyán niki zobin asé, yiánoré dase age Ruáingga koumor zetó zagat juan ókkol onorá fori roiyó, beggúne aiyóre Arkanor zobinor mazé age théngor tole zobin hoóde yían toiyar goró. Baade zimmadar toiyar goríba de. Age théngor tole meçi, théngor tole meçi hoóde yían hondilla kodor de, hondilla de yían aziya ziín bála bála decór mazé táikko de báiyain ókkol, juan ókkol asó, onorá buzí faribá. Dec ínor hálot sailé, dec ínor duk sailé, dec ínor mazé hoilla tokolif fodde ín báfile buzí faribá. Etolla mor báiyain, aziya de asé aró kúcir hóbor, kúcir hóboror mazé kúcir hóbor. Arakan Rohingya Salvation Armyr ehón zimmadar zibá niki asé, ibáye de asé aziya fura koumor muúntu aiyóre de asé elan goijjé. 2000 ottú 25,000 foijjonto Rohingya koumor juan ókkol training ot de asé fílor mazé asé Arkanot. E hotagán fúinni, fúniyóre aziya endilla kúci laiggé dé hoibór moto nái. Ar kessú Rohingyar mastor báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkole hoó, hoóde añára bála bála fuain nodekír, bála bála elómdar nodekír eçé, añárar honókkan de asé thíkana nodekír, añárar honókkan safety nodekír, etolla hoóde añára nozaidde. Añárar mastor báiyain ókkolore hoilé mottor e hotagán hoór. Ó mor Rohingyar juan ókkol, mastor báiyain ókkol, moloi báiyain ókkol, alem báiyain ókkol, onoráre hoóidde, onorá zodi zaga ínor mazé, Arkanor mazé, bála bála maincór fuain ókkol, mastor ókkol, bála bála moloi ókkol, onorá zodi zaiyóre zaga ínor mazé zodi onorá notíyoddo tákile, onorár guragara báiyain de ar hotodin fán tuáñrálla entezar goríbo? Tuáñrálla ar hotodin fán gaa gaa endilla bála bála fuain sára, bála mastor sára, bála moloi sára, Mog bagir loiyóre mukabela gorát táibo? Bála bála idea ín dibolla tuáñráttu azzu nolage? Arkanor mazé zai Arakan Rohingya Salvation Armyr bála kabel mastor zimmadar bonibólla, bála moloi zimmadar bonibólla onoráttu ínor azzu nolage? Foreyar decór mazé ar hotodin lathí mutki háiyore táiba? Yián mor báiyain onorá báfi soóna. Toi ar de asé, zibá giyar ek pak hoódde, oñlor ek pak giyar nohoó na, oñlor ek pak uggúa zibá Azima Bocir asé, íte zebáfe dómki der, Amerikar fóus tinno, zimmadar tinno aiyóre de asé, Bangladec Yunusor hókumot loi miliyóre, Mog bagiror fúañti loiyóre, zettó bídiyo hoggúa niyéille, Rohingya koumoré zebáfe dómki der, oñlor ek pak Azima Bocciye. Óra. Tui zeçé asós, tor koum ehón hon hálotor mazé guzoredde, yián tui hoói faros né? Koumolla honódin ekkán bálai goijjódde yián honódin sóbut ekkán asé né? Koumolla ekkán honó ekkán ham gorí faijjódde yián duniyair mazé honó koumor fuainde tor goijjódde yián honikka sóbut di faribó né? Zeéngorí koumor de asé hátiyar dóijje dé duwáñla fathi ókkol asé itaráre, aziya Amerikar hoggúa de asé fóus zaiyóre, Mog bagir fúañti bídiyo banaiyé, Bangladecór hókumotor fúañti de bídiyo banaiyé dé yiánor mazé dahái, hondilla gorí dómki doódde. Córom nolage? Aziya tuáñra baár decór mazé Rohingya koumor elómdar boni, tuáñrar endilla Yurubot asé, endilla oinno oinno zagat asé. Tuáñra zai faijjíla né? Mog bagi ká fúañti góli giyé faijjé? Mog bagir gulamir mazé koumoré dibolla lamba lamba 8 minet, 10 minet, 7 minet, bois ókkol lama lamai koumor bazaror mazé cíyar gorór, koumoré dómki dór. Eéngorí uçá koumolla gorí ki faijjós? Koridor yián di faijjé né? Mog bagir loi tuáñra Mog Ruáingga koumoré gulamit dibálla sairá de yián gorí faijjé né? Iniccár funor mazé diyé de no né ekkuare dur. Ziyán borkír mazé mas dóribolla dur de, dur yián ekkuare óre diyé de no né? Buzí farór né hoitó no fari, hotá hoiddín. Toi eéngorí koumoré dómki no dis né, koumor ham koume gorók. Tuáñra sódde ki ziín Yurufor zimmadar ókkol asó, éilla oinno oinno zimmadar ókkol asó, baár decór mazé Mog bagir gulamir mazé koumoré gólai dibálla sódde. Íba gólibar thaim, gólai dibar thaim íba ar nái. Fura Arkanor mazé ekkán wá dará no raké Mog bagi hóde íbar funor mazé gólai dito sódde, Mog bagir gulamit gólai dito sódde, Mog bagiye zulum ekkán no raké baki. Ruáingga koumor ya baki asé de gór ín uddá báñgi báñgi loi zargói de. Ziín Mog gorib Mog fara asé, Mog fara asé, ín de asé Ruáingga koumor fara háli goijjé de, Ruáingga koumoré kemp gola félai de, ítarar farar mazé aní der. Aijó foijjonto becorom ókkol, beháiya ókkol, zimmadar ókkol de koumor Mog bagir fúañti de asé, gulamir mazé dibálla sódde, tuáñrattú córom no lage? Tuáñrar honó zorurot nái Ruáingga koumottú, tuáñrar honó zimmadari goródde inor, Ruáingga koumolla ham goródde inor honó zorurot nái. Ruáingga koumor hók Arkanor mazé azi giyói né, Arkanottú uiththé zimmadar, Arkanor mazé gorér ham Ruáingga koumolla. Ítarar hotá Ruáingga koume fúnibo de. Tuáñra begairot ókkol foriyar háñce háñce de asé, lati mutki háiyore zurodde, zimmadari goródde, zimmadaror nam diyóde, tuáñrar hotá koume fúnibálla ar toiyar nái. Thaim íba giyé goi. Ehón de asé duniya digital ói giyé goi. Buijjó né? Agor cántir zomana íba fúrai giyé goi. Koumoré ar bon no diyó, dúka no diyó, dómki no diyó. Koum ekka muúmikká ói zai, koumor hók koume louk. Buijjó né? Arkan háli ói giyé goi. Aij foijjonto de asé Mog loi milibálla hoódde begairot ól. Incáallah, fura Ruáingga koum onorá beggúne dua goró. Arkan, incáallah, añára Ruáingga koumor hátor mazé, incáallah, ankorib aái zaibou goi. Añárar báiyainde becá-becí mehénnot gorér. Onorá iín, uún, iín, uún, ziín néki Ruáingga koumor lidar boni baár decór mazé gal marer, itarar hotá iín fúniyoré onorá thencon noloiyó. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain onorá ettefak ettehád óiyoré koumoré de asé zoldittú zoldi Arkanor mazé aní faribálla onorá ham goró. Ar Ruáingga koumor juan ókkol onorá zoldittú zoldi de asé Arkanor mazé aái zogói. Arkane de asé onorálla entezar gorér. Onorálla entezar gorér. Ar tamam Ruáingga báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, onorá ziín baáre asó, yián onorá nofaráiba, muúntu kurban aiyér, Arkan Rohingya Salvation Army re de asé kurbani dibálla, yián onorá nofaráiba, nobúliba. Onorá zoldittú zoldi onorá Arkan Rohingya Salvation Armyr hañsé zimmadar ókkol ze ze zagat asó, e zagar mazé tuaiyóre onorá kurbanir hókkoré de asé adai gorí félaibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diba.